Сцена 66, план 7, дубль 6. Кыздар, егеттер, һеҙ сериал ҡарарға яратаһығыҙмы? Тамыр телеканалы шәп бүләк әҙерләй. Башҡорт үҫмерҙәр сериалын төшөрә. Уйынсыҡ түгел тип атала ул. Төп геройҙар 2 ҡыҙ һәм 2 егет, Тамыр йондоҙҙары ул. Әлеге мәлдә сериал өҫтөндә эш гөрләй генә. Съемкалар бик һәйбәт үтә. Миңә ныҡ оҡшай һәм беҙ 100-дән ашу сценалар төшөрөп бөттөк. Йәйгеһен дә, көҙөн дә төшөрҙөк. Актер булыу миңә ауыр түгел, сценаларда беҙ йәшәйбеҙ. Сәхнәне төшөр алдынан мин күп тапҡыр һүҙҙәрҙе ҡабатлайым. Ғөмүмән төнөн инде, съемкалардан һуң ҡайтҡас, икенсе көндөң съемкаларын ҡабатлап, ятлап киләм. Бөгөн мәктәпкә барманым, сөнки съемкалар, әҙерәк йоҡлап ҡалдым съемкаға. Бына әрәләр водитель аҡырҙы миңә. Дядя Гена, привет. Был фильм миңә ныҡ оҡшай, үҙенең мәғәнәһе менән, үҙенең бөтә ере менән оҡшай. Һәм мин үҙемде телевизорҙан ҡарарға көтәм. Әйткәндәй, съемкалар Өфө ҡалаһында ғына түгел, шулай Ғафури, Архангель райондарында ла төшөрөлдө. Бала саҡтан Тамырҙа эшләп, йәш йондоҙҙар камераға өйрәнеп бөткән. Улар өсөн сәхнәгә сығып йырҙа башҡарыу, актер булараҡ роль өҫтөндә эшләүҙә бик ныҡ оҡшай. Тамырҙың сериалдарында мин беренсе тапҡыр төшәм, әммә Тамыр яҙған әкиәттәрендә мин төшкәнем бар, миңә оҡшай. Мин сериалда наркас ролен уйнайым. Мин яратам кейенергә, матур кейемдәр, мин шундай матур ҡыҙыҡай. Гөлфиә янында мин матурыраҡ. Уйынсыҡ түгел сериалы өҫтөндә бик тәжрибәле ижади төркөм эшләй. Оператор Шәмил Кәримов, режиссер Гөлсәсәк Игебаева, продюсер Гөлшат Галиуллина, сценарий авторҙары Гөлназ Ҡолһарина һәм Дамир Йосопов. Актерҙар составы ла бик көслө. Тамыр балалары менән бер рәттән Башҡортостандың халыҡ артистары ла төшә. Әйтергә кәрәк, ижади төркөм бик күп серҙәрҙе асып бөтмәй, әммә Фатима бер нисә серен һатты. Тик бер нисәһен генә. Мин, Гөлфиә, анда Дәнис, Артур һәм Нәркәс, беҙ 4 тәүләп беренсе кластан дуҫтар. Һәм тормош ҡыйынлыҡтарын бергәләп үтәбеҙ. Тик был бер нисә генә сер, ҡалғандарын һеҙ сериалды ҡарағас белерһегеҙ. Съемкалар яйлап аҙағына ла етеп килә. Алда әле ижади төркөмдө тағы ла бик яуаплы эш көтә. Төшөргәндәрҙе монтажлау. 8 серия яңы йылға ҡарай әҙер буласаҡ тип көтөлә. Ғинуарҙа инде иң талантлы апай-ағайҙарыбыҙҙың хеҙмәт емешен ҡарай аласаҡбыҙ. Дуҫтар, уйынсыҡ түгел сериалы өҫтөндә эш нисек барғанын бәйләнештә селтәрендә Тамыр төркөмөндә күҙәтеп барырға мөмкин. Фото, видеолар да унда етерлек. Әлегә инде ижади төркөмгә, йәш актерҙарыбыҙға ҙур уңыштар ғына теләйбеҙ. Һәм премьераны ҙур түҙемһеҙлек менән көтөп ҡалабыҙ. Наҙгөл Салихова, Руслан Бикбаев, Тау-Тау хәбәр өсөн.